អរសួស្តីបងប្អូននេះខ្ញុំបង្ហាញអស់គ្នាលក្ខណៈបង្កើត blog ដើម្បីសបស្ាយឬក៏ដូចជា website មួយអញ្ចឹងសម្រាប់ផលិតផលរបស់យើងឧទាហរណ៍ថាយើងមាន blogger មួយពាក់ព័ន្ធនឹងសំបូលណាហើយ Danke Mori គឺជាផលិតផលសំបូលកសិកម្មរបស់តេក្រេហើយយើងអាចធ្វើ promotion អញ្ចឹងបានណាមាន product មាន promotion មានវីដេអូអញ្ចឹងហើយមានរូបភាពលៀងអញ្ចឹងហើយយើងអាចបង្កើត category អាច advertise hot new បានហើយមាន popular មាន tag មានអីហើយចំនួនអ្នកមើលទាំងអស់696 view យើងអាចចូលទៅកាន់ blog មួយមួយនេះអត្ថបទមួយមួយបានអូខេលក្ខណៈដូចជា website អញ្ចឹងហើយមាន add line មាន share ទៅកាន់ Facebook មានអីអញ្ចឹងណាហើយយើងមិនបាច់ចំណាយលុយក្នុងការទិញនៅ domain nameហើយបង្កើត blog បានបើសិនជាអាជីវកម្មរបស់យើងទៅចាប់ដើមអូខេហើយថ្ងៃអនាគតក៏យើងអាចយក template ហ្នឹងយកទៅធ្វើបានដែរនៅពេលដែលយើងទិញ domain name ផ្ទាល់អូខេឡើយតោះយើងចាប់ដើមតែទី1យើងត្រូវការបង្កើត blogger សិនណានេះគឺជាចំនួន blog blog ល្អបង្កើតបានច្រើនក្នុង account Gmail មួយអញ្ចឹងធ្វើការបង្កើត blog ថា Daipia Cambodia Korea product okay here tray ចេញមក okay អញ្ចឹងក៏បាន tray ទាំងអស់ទេក៏បាន okay ឯនេះក៏ជាឈ្មោះរបស់ blogger របស់យើងគឺដូចឈ្មោះ domain name អញ្ចឹងណាអរគុណគឺយើងត្រូវប្រើ short name ដើម្បីស្រួលចាំអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ថា Daipia Cambodiaអញ្ចឹងគឺវាឲ្យណាវាឲ្យតែម្ដងឥឡូវយើងចូលទៅកាន់ website ដើមរបស់ website ដែរ phi ហ្នឹងតើគេសរសេរពាក្យអីគេហើយយើងអាចសរសេរតាមគេបានអូខេរងចាំតោះឥឡូវយើងចូលទៅកាន់ website ដើមរបស់ដែរ phi អញ្ចឹង website របស់គេគឺដាក់ថា BSG7 នេះគឺជា logo របស់គេនេះគឺ website original របស់គេជា website gray ណាអញ្ចឹងនេះមាន slide show អញ្ចឹងអូខេមាន slide show អញ្ចឹងយើងត្រូវដាក់ថាដៃស្រួលកំណត់ដៃភាក Cambodia អីដាក់ BSG Cambodia ចុះ BSG Cambodia ណា BSG Cambodia BSG អញ្ចឹងគេនេះ BSG 7 BSG 7អញ្ចឹងយើងអាចដាក់ដូចគេហ្នឹង BSG 7 Cambodia អញ្ចឹងវាឲ្យនេះ available BSG 7 Cambodia ជាមួយនឹង BSG.comឬក៏យើងមិនដាក់7ក៏បានដែរកុំអោយនេះណា PSG Cambodia តែម្ដងណាហើយយើង select នៅ template មួយណាក៏បានដែរអូខេគឺ add blog តែម្ដងអញ្ចឹងយើងបាន blogger មួយហើយហើយយើងគាត់ search view blog មកវាធ្វើការបើក PSG Cambodia.blogger.com នេះគឺជាតម្រង layout របស់វាតែថ្ងៃក្រោយយើងអាចកែអានេះក៏បានដែរគេឈ្មោះហ្នឹងណាបើសិនជា domain name មកយើងទិញហើយកាត់បានទេប៉ុន្តែ blogger នេះយើងកែកែបានថ្ងៃក្រោយយើងចង់កែឈ្មោះមិនក៏បានដែរអូខេតោះឥឡូវយើងទៅកាន់ website ដើម្បីរក template អញ្ចឹងដោយសារយើងឃើញពួកគេនេះមាន slide show នេះមាន slide show អញ្ចឹងមើលទៅ attractive អញ្ចឹងយើងមើល free template នេះណា free template នេះយើងចម្ងល់ថាយកអានេះតែដោយសារ website ពួកគេហ្នឹងវាមាន animation អញ្ចឹងយើងធ្វើការរក free blogger នេះចូល website នេះតើអ្នកនរណាអាចមើលខាងលើបានហើយចូលទៅកាន់រក website ដែលមានលក្ខណៈមានថា animation អញ្ចឹងដែរអូខេឥឡូវយើងចូលមើលនេះមួយអូខេហើយយើងអាចចូលយក preview នេះអូខេយើងមើលទៅ layout វាមាន animation អត់អានេះ animation ដែរនេះអូខេបណ្ដាវាមាន logo នេះខ្ញុំចង់បាន logo ចឹងទេខ្ញុំចង់បាន logo លក្ខណៈបែបនេះតែអាចធ្វើ hot advertisement បានអូខេតោះឥឡូវយើងធ្វើការរកសិនណាបងប្អូនរកជាមួយខ្ញុំយើងចូលទៅកាន់ line នេះមកអាចទៅមើល line ផ្សេងទៀតThank you.
xin là rồi sân ok nhưng sẽ cả thọt sân nó đi rồi khơi tới chăm chăm bắt tiết bật ở đây bắt đầu tiết nhằm ai rô template mới được ad bán xâm đại phía bán ấy nhỉ website nó cứ template này mấy cái ông bài này ai ai vay hàng lớn các bạn thế rồi có cho preview về tới cho website về tại đó nữa tắm gì lại nhỉ download team ok rồi có cái này nick là tháp download chạy mùi ngang các bạn đó nhỉ template của việt nữa nó mới cái animation miền ấy nhỉ ok cứ ad nè, cứ add đại ai cho tôi ok, nó chỉ bottom miền, bên tai, để xa ở dưới mấy cái chi ở bên đặt chân máu, cứ vi up từ tận nguồn được còn mấy cái này được miền, ok, ai rub to tiệt bán để xa dương thời ca ở chi bên đập hoa luôn. Ok, nhóm xa là bóng thưa nấu template này vẫn cứ mega này nhá. Ok, này, cứ chia liên ok. Đây dương ai cho download vô các bạn, rồi có dương ai mở template ok, xây. Ok, ở đây dương ca download đó, thêm ngắn, dương ai cho website nữa, cho download tầm đoàn. Ok, là download thêm nhá. Dương demo, này cứ template same same được ok ok hãy lấy nhầm download nhìn thưa ca download rồi hỏi dân dân thưa ca extra file này chạy máu ok đây thì mình dân dân trong download thêm với những hòn sẽ download máu thứ ba nữa nhiệt download free version ạ. Ok, chẳng download nó. Nhiệt download complete rồi. Chẳng như cho tất tục được nhiệt, ok. Chẳng như vô Omega này mà prao ná. Nhiệt không Omega này. Chẳng lại nhiệt XML môi nhỏ này right click edit XML này. Hãy nhìn copy chẳng on select A hãy. Ctrl A, copy. Hãy nhìn cho tất cả template và dưỡng á. Lại nhiệt blocker này. Hãy cho tôi lại layout, chúng tôi lại team. Hãy cho lại live blog này vô lại edit team ở. Hãy dùng select all, ha, màu vĩnh. Chúng tôi đang cố thêm mấy hay sell team. Chúng tôi đại phía dưới nó cắt ra rồi. Này, đây là bạc niệm. Nó, ở bên đây thằng O, bạc niệm. Chẳng như mình top, bạc phó năng ca edit layout. Ok, này chỉ layout chẳng màu ấy. Ok, này search bottom mà này about me ấy nắng mà nắng. Này top page list advertise body ad. Ok, chẳng là thử ca post mùi sẵn. Vô đại phía dưỡng post, này lại post nha, new post. Ok, lấy thử ca post nó brochure dưỡng cho lại nha. Còn post này hay dùng add image chỗ, hay dùng upload. Hãy rô cái lại đại phía dương mà draft document hay đại phía photo nè. Anh chẳng như Godsmere nè, Godsmere dương copy tầng phía dương mà Godsmere đã Godsmere đại nè. Detail ok chẳng như add tầng phía dương chỗ như cả upload rụp hiệp chỗ tâm thiên còn sẽ lấy đôi viên máu sẽ chẳng phi trong máu ok hãy dựng add này dựng ai cho bạn đi lan lỡ cạp về tới rồi mình lan lỡ vô chỉ tìm ở lý số chiếm delete ok xe xo môi máu nè xua thả về nơi tì tăng nè đi vô xlite này đi vô xlite đây máu xlite rồi coi vô original size ok tâm thiên dựng đã tha đại phía mass pack đây có đặt mass pack của tôi các bạn mass pack
hay dùng vô mình option mình ấy on như bài chơi thế thì lại hai phần bài chơi schedule của đá nên là bé còn đặt thật là bé cho bà này chẳng lại như cái đã tha collagen god smear plus ok hay dùng public ok hay preview mà bán preview mà chẳng lẽ đã chọn chưa giúp collagen god smear plus hay share facebook mình ấy thì này cứ đã chia tầm hôm rồi bỏ rút phim mình dùng vô chỗ mình hay edit bán edit này nè chẳng lẽ ở tầm hôm này tầm hôm phải nó ở thêm mà đòn original size tôi property ở đây cho ở dòng ở lắm nhưng ai cai tầm hôm bị bán dòng rồi xám sập ở đây vô đã tha vầm pa rồi xám sập với update đây ai nick refresh là nó ok lấy đỏ để sinh sinh nằm và hai đỏ nhiều kẹo đó là lấy đỏ mình sinh rồi tục chào sinh sinh các bạn it's like những original size chẳng mà xin cho trong ban việc với nhỏ này cho tôi can đại phía nông máu đại phía này edit cho mọi người photoshop mới tầm hôm mà đi phần màn nè bị bọn chiếng thế chẳng nhóm xeo à là ông vĩnh nó cho nâng xeo for web đã tầm hôm vào về nó cứ vịt vịt đi nhầm ai bầm bầy rồi đã một bò này mà nó nè một bò ăn bầm bầy rồi một bò ăn ok ok vì ai đã bà phân năng thì bầm môi hồi học buồn chân control al ai bầm môi học buồn nếp thích xe bầm bầy rồi bầy nhầy chân nó sẽ ca cắt chế cắt chế pi chế ok cắt chụp pì nữa lấy những thứ bằng sẵn nhưng trong hai đó thì là việc bà hai là show tổng hợp năng tranh máu tao tranh việc mấy ở đây kê ăn nó ở đây này ạ template và kê này nè nè giờ đi mô đi nè giờ đi mô nè ok, ta hãy lấy những thứ ca sâu trong ọc này ok, lấy cho tôi can pay layout pay body popular post next top slide bar show it slide bottom header description top page add body post new feature post mình phải nhờ ai chế bởi ai thử xong xay ai dùng tên nhỉ đắng fashion beauty hot new lifestyle new team dẫn cho thêm đoàn tiết nguyên là cái nạn khó hình mùi ấy
edit copy paste OK, viết cô để tranh bản nhé nhá. Preview non thế. OK, tranh là như thế. Đồ ca đồ tung rộng tranh nhé nhá. Mình cho tôi can thay lại áo dưỡng vĩnh. Yeah. Companion. If you still have trouble, clear your browser cache. Okay, allow you clear. Nah. Control R, save, click. Nah. Clear cache everything. Nah. Clear everything, time wrong. Okay, I click press language. Okay, I just show the can email with you. OK, preview. OK, hãy cho tất cả pay layout dưỡng bình máu. OK, nè, tự bị tranh bạp này, OK. Để ra mình được thật clear cut cho cháu. Hãy cho tất cả là như thế này, copy này mà. Copy tất cả cho mỗi nâng template cho mỗi kênh. Linh lên dưới, đâu có đoạn này. Mới phá kê xua đấy, nghe xa mánh, mình lại phải dưỡng đi thì trả làm tịnh. Này, liệu đi mố. Ok. Chẳng như thơ ca bạn này được kê. Chẳng thì mối này cứ slide. Chẳng như hồ top menu header javascript top. Anh này loop slide, loop slide ạ. Grid loop slide chẳng lại ní. Vì mình chỉnh slide fashion. OK, dùng cho tất cả cái này mega năng kết đại là việt thử how to install custom service. Okay. Anh ấy cast block template. Custom service. Direction. Okay, direction. Question. Okay, we are trying the code, no? The gap high code. Looks like bar. Vì đã mass pack chết các bạn chúng tôi tranh ẩn cái thời mình câu vì ở những đã ô tranh nhìn này cái những đã muốn lọc bài tay mà đồ nữa là đi thì fashion nó những đã chế máu mass pack chẳng tên mà đồn á thì chân nhất thì mới là fashion nữa. OK, nít mass pack đại phía chân nhắc lại nhỉ, chân nít slide chân một tờ hoa thay dương post
bật đặt đại phim tiền máu dưỡng chỗ được can phẫu đây dùng phẫu bật đặt phò đại phim tiền máu ok dưỡng chỗ compose upload ok na bsg photo chẳng vô đại phim mà spec ok ok add châu máu hay dân dạ tha là rồi có original size trong máu cho mùi fit on hay nếu đã cho mùi cho nó chương mass peg nắng hay dân cho label cứ mass peg ok public dân cho đại phía website hoặc click refresh tới ok dân bán mass peg P này hay và mình thích dân bán slide thiệt ok bán slide P ai cho tất cả anh phong một tiết upload một tiết mà cho green tea cái có original size giống mà ai đã thả green tea must pack ok public cho những bạn bấy đã mass pack 1, 2, 3 ok anh cho tôi post tiết upload ok anh đi rise ok dừng upload cho tiết mau select right select hay dựng đặt tha original size đặt cho mua number xin tố number rise white liên mass hay select number cứ mass pack ok public chẳng đi đại phía mass pack trở bàn load nơi không thằng ổ dựng bàn mass pack 4 này nhỉ mua đi bay 4 thế nhưng bạn buồn cho mỗi những animation ok phần năng sân sẽ là phần năng sân cảm ơn anh cho việc các blogger năng ca đồ template năng ca config template bye bye.